Oczywiście. Natychmiast to uczynię. Śmierć wam! Śmierć wam! Prawdę. Nie mam do tego serca. Czemu nie obdarzysz naszych uszu wstrząsającą opowieścią z dawnych dni? Zawsze słuchamy z rozkoszą! Spływają krwią. Czymś mogę pomóc? A rzeki spływają krwią. Sługa natury jest gotów. Nie mam do tego serca. Tak? Co proszę? Pośpiesz się. Natychmiast to uczynię. Nie mam do tego serca. Śmierć wam! Śmierć wam! Tak, o wszechpotęgo i władzo. Mój honor to moje życie. Co proszę? Oczywiście. Nie mam do tego serca. Jak się nie przemówiliście do mnie? Tak? Helmie, dodaj mi sił. Pośpiesz się. Natychmiast to uczynię. Natychmiast to uczynię. Śmierć wam! Rzeki spływają krwią! Śmierć wam! Czego? Oczywiście.
szkoda moich zdolności. A rzeki spływają krwią. Potrzebuję jedynie skórę. Spływają krwią. Co? Tak. Uchwale. Help. Uchwale. Help. Natychmiast to uczynię. Zapadł mrok i nasłuchaj, jak każesz. Co proszę? Natychmiast to uczynię. Pośpiesz się. Natychmiast to uczynię. Uchwale! Śmierć wam! Za poległych! Ta! Ta? Szkoda moich zdolności. Co proszę? Oczywiście. Spływają krwią. Pośpiesz się. Co proszę? Natychmiast to uczynię. Śmierć! Za poległy! Niech to ma sens! Pośpiesz się! Natychmiast to uczynię!
No powiedz, że wreszcie. Oczywiście. Mistrz. Śmierć wam. Uchwalę Helma. Oczywiście. Uf, naprawdę. Nie mam do tego serca. Za uległych. Helm! A rzeki spływają krwią! Masz dla mnie zadanie? Mówiliście do mnie? Co proszę? Czego chcesz? Pośpiesz się. Szkoda moich zdolności. Na poległych. Nie mam do tego serca. Uchwalę prawdę. Nie mam do tego serca. Oczywiście. Co proszę? Daj mi spokój. Szkoda moich zdolności. Oh!
Pośpiesz się. Natychmiast to uczynię. Tak? Tak jest. Tak? Co proszę? Oczywiście. Czego chcesz? Pośpiesz się. Szkoda moich zdolności. Daj mi spokój. Tak. Natychmiast to uczynię. Tak? Co proszę? Natychmiast to uczynię. Pośpiesz się. Szkoda moich... Śmierć wam! Co proszę? W czym mogę pomóc? Niech to ma sens. Pośpiesz się. Oczywiście. Natychmiast to uczynię. Jam jest Talantyr, potężny mak z Beregostu. I za cóż to przyszło mi żyć w tak nędznym miasteczku? I za cóż to przyszło mi żyć w tak nędznym miasteczku? Podążamy ścieżką prawości, ścieżką Helma. I za cóż to przyszło mi żyć w tak nędznym miasteczku?
Co proszę? Szkoda moich zdolności. Gorion byłby dumny z waszego postępku. Natychmiast to uczynię. Chwalę Helm! Chwalę Helm! Chwalę Helm! Rzeki spływają do tego serca! Chwalę Helm! Oczywiście. Szkoda moich zdolności. Nie mam do tego serca. Ku chwale Helm! Za poległy! A rzeki spływają krwią! Szkoda moich zdolności. Serca. Ku chwale. Czego chcecie, zdechlaki? Pośpiesz. Oczywiście. Mów, a pocałuj się w sztych. Tak? Oczywiście. Szkoda moich zdolności. Hej, stary!
a rzeki spływają krwią. Czas na odpoczynek. Jak się nie prześpię, to następni napastnicy nas dostaną. Śmierć wam! Ku chwale Helma! Zmęczyłem się. Lepiej mi się myśli, kiedy jestem wypoczęty. Jestem już dostatecznie długo na nogach, dozorco niewolników. A rzeki spływają krwią. Niech to ma sens. Co proszę? Zrywasz się, drżąc z zimna, choć noc jest ciepła i spokojna. Czujesz się tak, jakby ktoś przeszedł po twoim przyszłym grobie i przez moment zastanawiasz się, czy ten ktoś to ty? Nagle grunt się pod tobą zapada i lecisz w przepaść. Światło znowu rozbłyska, co nieco cię uspokaja. Przed tobą leżą opustoszałe kopalnie na szkel. Przenikasz ściany i pokłady, schodząc coraz głębiej i głębiej, aż dostrzegasz rozdętą postać. To pogrążony w bezruchu Mulahi, w stanie nie lepszym od tego, w jakim zastała go śmierć.
Zatrzymane w pół drogi do zaświatów, niesamowite widmo czeka na ciebie. Tuż przed nim unosi się w powietrzu kościany sztylet, czekający na dłoń gotową do pchnięcia. Masz pewność, że gdyby w płucach stwora zachowała się choć odrobina powietrza, miotałby w ciebie przekleństwa. Czeka na zabójstwo, śmierć poza śmiercią i nie ma nadziei ani na jedno, ani na drugie. Odwracasz się plecami do ostrza, które z głuchym szczękiem upada na ziemię. Wystarczająca kara spotka tę istotę w krainie umarłych. Nie musisz jej więcej ranić. Zaskoczone i wdzięczne widmo Mulahia płynie i przenika przez ciebie, kierując się ku swej przyszłości, jakakolwiek by ona była. Zostawia w tobie część swego ja. Może z wdzięczności? Może byś ją przechował? I jest to iskierka nadziei, wypełniająca pustkę w tobie. Pustkę o kształcie sztyletu, pustkę, o której nie było ci wiadomo. Z głębin nadpływa krzyk wściekłości i kościany sztylet rusza, by wydrzeć ci serce. Budzisz się na ułamek sekundy przed uderzeniem i czujesz zimny pot spływający ci po plecach. Słyszysz głos, który powinien był pierzchnąć wraz z tym złym snem. Dowiesz się. Pośpiesz się.